Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak ɛn lɛr ɛmɛ kɛnɛ itin kɔ̱kiɛn. Min ca lat jɛ nɛ, ca lat ɣöö National Parliament kiɛ duel luɔ̱ɔ̱kni i̱ ci thokdɛ cɛ thuɔ̱k kɛ la̱t. Duel luɔ̱ɔ̱kni rɛy wec kä South Sudan ëë ca tok kɛ gua̱a̱th mi cä wä kɛ ruɔ̱n 2018, ca lat ɛn tämɛ thokdɛ cɛ thuɔ̱k, ɛ ci lɔc naath tɛth kiɛ ca ŋa̱r, ca jɛ ŋa̱r. Wanɛ kä jɛn lɛr ɛmɔ. Ca duel ɛn la National Parliament kä South Sudan thuk. Ca yio̱w ti cuɔp kɛ million 5 dollar cɛ kɛ naŋ kɛ la̱tdɛ. Kua lun ɣöö millioni ti cuɔp kɛ 5 ti ci duel ɛmɛ cɛ kɛ naŋ ala ko̱r lät ci ala cärɛ mi ca pa̱a̱r derɛ dee la̱t kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 5. Ci duel ɛmɛ cɛ jɛ naŋ, kä ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ɣöö ci thokdɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛ thokdɛ ci thuɔ̱k ɔ kɛn puɔ̱nydɛ ŋot ɛ kɛn ɛ thuɔ̱k. Can wä rɛy lɛr kädɛ min ca lat. Ɛn duel ɛmɛ tuɔɔk kɛ la̱tdɛ ni kɛ ruɔ̱ɔ̱n 2018 gua̱a̱th ëë kuany kɛ ram mi cɔal Anthony Lino Makana ala ram kɛl ala ruac lɛri SPLM kɛ ruɔ̱ɔ̱n 2016 ɛ lat. Cua jɛ kuany ɛn Anthony Lino kɛ jɛ ruɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Cu ram kɛl kä kɛn la̱a̱t kumɛ rɛy kumɛ kä joc kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö cɛ yio̱w ti million ti kur ŋuan kual. Ɛ ram ɛmɔ ram ëë te lät cua jɛ joc, kä cua Makana joc, ram ɛmɔ cualɛ Makana joc, cualɛ Makana, Makana jɛn ca joc ɔ, kä cua ram mi dɔ̱diɛn mi cualɛ Obuc Ojok la̱th guäthdɛ. Cu mɛni mi ca parliament nyɔk kɛ rialikä kɛ ruɔ̱n 2021. Ɛ la Makana, ɛ wa jɛn mëë juɔc kɛ jɛ ɣöö jɛn cɛ millioni ti kur ŋuan. Wa cɛ kɛ naŋ kiɛ kuac kɛ gua̱thdan cikɛ ɣöö thi̱n ɛn bɛth jɛ dämɔ thil ram ŋäcɛ cɛ wuni walɛ cɛ kual walɛ cɛ lɛldi thil ram ŋäcɛ wa cua jɛ joc cua raw dädiɛn mi cuali Obuc Ojok cua jɛ läth guäthdɛ kɛ kui̱ kä mindan ca guic jɛ ɣöö cɛ wä kɛɛl kɛ na. Mëë thaar cikɛ raradiɛn kuany kɛ pay bädäk, ca kuäär mi cuali Nunu kuany, kuäär ni Salva Kiir, cua jɛ kuany ram mɔ la ba jɛ ram dan in lat lɛri kä parliament, cua jakä jɛ ram kɛl mi lat lɛri kɛ kui̱ mal mi ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018. Nunu jɛn cu ter lät ɔ lo jɛ lat ruaacni mɔ kiɛ lɛri rɛy parliament kä kiɛ gua̱th dan la na ruac thi̱n. Ɛn mɛn ca thuk kɛ la̱t ɛ thukdɛ ci puɔ̱nydɛ ɛn duel ɛ thukdɛ kä ruaadɛ. Ɛn gua̱th luɔ̱ɔ̱kni ɛ thukdɛ kä ruaadɛ ca thukä ŋotdɛ ɛn duel ka̱n bapni kɛ kɛnɛ muktäpni kɛ ni rialikä kɛɛliw. Ka̱n gua̱th kua̱rä nhiam kɛnɛ muktäp kua̱rä rɛwdɛ ŋot kɛn ka̱n kɛ ni thuk. Ka̱n kɛ thuk ɛ lät kɛn ɛ tɔ̱. Nyuuth ɣöö ŋotdɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn duel ka̱n kɛn ɛ thuk. Ca lat ɛn ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn latdɛ kɛɛliw bɛ thuɔ̱k kɛ kɔr pɛthni da̱ŋ rɛw tin bee. Ɛ rɛy duëël ɛmɔ gua̱a̱th ɛn duɔl naath thi̱n bɛ nɛy ti cuɔp kɛ kur bäkɛl ti bi nhial kɛnɛ piny duëël thiäŋ ɛ puɔ̱t, cakɛ rialikä. Kä ŋotdɛ bä ba Freedom Hall bä ba jɛ rialikä bä thi̱n. Ala lot ni ɣöö nɛy ti kur da̱ŋ bäkɛl kɛ nɛy ti kɔn bi lät kä parliament ala bɛ thiäŋ ɛn duëël kɛɛliw kɛ nɛy ti cuɔp kɛ kur bäkɛl tin kɔn ti la ji̱ kumɛ kiɛ top official tin te rɛy wec kä South Sudan tin ca kuany kä parliament. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ca la̱t duëël thuk kɛ jɛ, mɛn ca jɛ thuk kɛ jɛ ɛ ɣöö kuak ci kɔkdiɛn jiääk kä ci yio̱w kac nhial ci kɔk ŋuani cɛ di̱t. Ɛn ɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi pen duël kä ɣöö tuɔɔk bɛ thuɔ̱k kɛ la̱t ca la̱t ɛ ji̱ South Sudan. Ɛn mɛn mal thok kal thuk kɛ jɛ, ɛ la mɛn thok kal pay yɛn ɛ nɛn, ɛ wa ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir, kiɛ Salva Kiir, jɛn cɛ yio̱w te thuɔ̱k kɛ thok duëël cɛ kɛ rialikä kiɛ cɛ kɛ yuɔr piny. Ɛ jɛn kulɛ te kä te ba thok duëël ba jɛ thuk, ɛ jɛn kulɛ te kɛ inauguration, la̱t kɛ mɛni partial inauguration kɛ jɛ national parliament dan ɛn la̱t kɛ. Kiɛ ca wä thok di cɛ thuɔ̱k, ɛ jɛn tɛth lɔc nath kɛ jɛ. Kä jɛn cɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 5 cɛ kɛ naŋ kä ŋot ɛ bä dɔ̱ŋ bɛ yio̱w kä kiɛn bɛ kɛ lɛn naŋ. Ɛ jɛ lɛ danɛ ca lat kä ɣöö tɛth lɔc nath kä ɣöö ci thok dɔ̱ŋ mɔ cɛ thuɔ̱k, kɛ jɛn ɛn danɛ go̱r kumɛ jɛ kɛ ɣöö guic jɛ mi cɛ mal thuɔ̱k dee di diaal dee kɛ la̱t thi̱n rɛy duëël ɛmɔ. Cɛ mɛn cia ŋa̱c ɣöö nɛy ti kur da̱ŋ bäkɛl kɛn nɛy tin kɔn ti bi duël bi thiäŋ nhial ɛ mɛn pinydɛ. Ala nhial ɛ tëëkɛ kɔam ni kua̱r in kɔn bi na duɔl thi̱n kä nhial kä pinydɛ bä ca nyɔk moc bä kɛ na. Kɛn gua̱th diaal ɛ tɔ̱ Cakɛ rialikä ŋäc ɛn parliament mi la̱t jɛ la tëëkɛ nɛy ti te nhial kɛ nɛy ti piny tin guic na piny. Nɛy ti kɔn ti observer i̱ bɛ nɛy ti kɔn ti la minister bä ti lät bä rɛy parliament kä la ka muc kɛ gua̱th ɛn gua̱th ɛmɔ ca ku lar ŋotdɛ bapnikɛ mɛn kɔpnikɛ ŋotdɛ ka̱n kɛ rialikä mɛn duël ŋotdɛ kɛ. Duundɛ gua̱a̱thdan ca thuk a gua̱a̱ national security kiɛ security mɛn te thok kal kä jɛ national parliament dan ɛn la̱tkɛ. Nɛmɛ jɛ lɛr dan dee tiɛm kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ko bi ruac bɛ kula cup ɛ gua̱th kɔ̱kiɛn tin kɔn go̱rɛ jɛ dee kɛ wä thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca gua̱a̱th mi banɛ cuŋ thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.